Aallakaatilerparput atuagaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat. Atuagaq aappaat atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen. Siuliani tusarfigaarput Paneeqqakkut oqaluasaaqattaattut. Paneeraq oqaluasaarnermini ima oqaluttuarpoq: Pisiniarfiliarnermi arlaanni niuertorutsimik Mitermik taasagaata Tunumininngaanniit unimisigut illuttoruulluni tigulluni tupassaarmani tupangaarami isaannaaviatigut tilluttoorsimagaa taavalu kingunitsianngua nuliata ornissimavai. Paneerarlu assut annilaangasoq oqarfigisimallugu pisiniarfiliaruni pisiniarfiliaannaqqullugu. Taavalu aamma Paneeqqap qatanngutaata Niviap sunaaffa terlinganinngaanniit isiginnaarluavissimagai. Paneerarlu nangippoq: Niuertorutsip nuliata annilaangakkussimanerlunga qitornamik ilaat tarsitsiagunarpoq oqariartortippaa: Isaagooq ajunngilaq, qaarsimanngilarooq, annikuttuuinnarsimavorooq. Sunaaffalumi. Aqagukkut pinngilaq, aqaguagukkut pisiniarfimmi takuleriallarnarpoq isinnguakkuluaq talerpilleq tilluusarsimasoq. Ila tilluusarsimavoq, qanga tassa tungujortoq taannguarsi. Ulloq taanna pinngilaq uagut takugatsigu. Immaqaana aqagukkut aqaguagukkulluunniit angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu takusimagaat, illalermatalu niuertorutsip immaqa ajuallaatigalugit oqarfigisimagai panissuassinnik Paneeqqamik uinittussaq usornassanngeqaaq. Anaanamagooq akivaa: Uinikkuni Tunuminiit uimminit malersukujorneqanngeriaruni taamaalinavianngilaa. Tassa anaanarsi Angerlasina ilumoorluinnarsimavoq. Kinaanaartariaqanngilarluunniit taama pikkusaarpalulluni oqartoq. Paneeqqap niuertorutsiminnik taamaaliisimanera ilaarutigitsiarallarpaat. Taamatut piniarneqartarsimasunga ilaannilu piareersoorlunga ilaannilu ilisimallugu akissarsimallunga inuuneq ingerlaterusaarsimanarujoq. Paneeraq assigiinngitsunik pisassarsiorsimalluni, tiitorfilersorsimalluni, kaaginillu kilitanik nerrivimmut ilioqqaareerluni tiitorfiillu piumasunut kaffimik piumasunullu tiimik kueraavigisinnarlugit issiavimminullu ingeriarluni pilerpoq. Allatulli ilungersorsimanarpoq angajoqqaatta Angerlap Angerlasinallu illuata anersaava asanninnermi perorsaanerusimasoq malinniarlugu inuuneqarfigittuinnaarniarlugulu. Qitornat kikkulluunniit tamarmik taamaattarunarput. Isumaqartarpungali tassani qanoq angusarisat assigiinneq ajortut. Nalunngisaqarlungalu takusaqarsimavunga angerlarsimaffiup asanninnermi perorsaaneranik timitaliinernik takusassaasunillu. Aamma takusaqarsimavunga perorsaanernik taamaattunik ingerlatseqqittunik. Akerlianilli aamma pisoqartarunarpoq. Qanga qangatsianngorpoq, tassami angajoqqaatsinnit angerlareersimalerlunga misigisama nuannersuinnarmillu eqqaasartakkama tamatuminnga eqqarsaateqalersissimammannga. Maannalu taassuminnga oqaluttuunniarpassi, taamaaliornissaralu uima natsiup iluarilluinnarsimavaa. Juullisiorsimavugut pisarnertut nuannersumik. Eqqaamatiguli imigassamik kingunerisartagaanillu ajortunik taamani ajornartorsiuteqannginnatta. Taamani ningiussatut ilinniarlunga Narsamiippunga. Arlaqarpugut ilinniartut nunatsinnit tamaneersut. Kisianni juulli qanillilermat ilavut pisinnaasut akissassillu angajoqqaaqarfimminnut aallarsimapput, usornarlutillu qutsannarlutillu. Uagut tallimaalluta ilinniarfimmiiginnarpugut. Oqarpungalu juullisiorsimalluta nuannersumik. Tikeraarsinnaannginnerput pillugu ilinniartitsisutsinnit immaqa nalligineqapajunnermit ulluinnarni pineqartarnitsinnit ajunngisaarfigineqarnerusutut misigisimalluta. Aamma illoqarfimmiunit ilisarisimasatsinnit allaallu ilisarisimalluanngisaraluatsinnit pitsaalluinnartumik pineqarpugut. Allaat ukiutoqarnissaanut qanilliartulernerani anikatassimalluta taamaattumillu aalajangersimalluta aqagu aqaguagulu angerlarsimaniarluta. Aqagunngorpat tassaasimavoq ukiutoqqap ippassaa. Akuerineqarlutalu piareersarsimavugut unnuk taanna ilinniarfitsinni nalliuttorsiualaarniarluta, ilinniartitsisortalerluta illoqarfimmillu qaaqqusaasortaqarluta. Unnussiuaaratta nuannerluinnarpoq. Siullermik ningiorput tikilluaqqusivoq juullisiummillu tussiartilluta. Taava nerrivimmut aappalaartuaqqanik pinnersarneqarsimasumut naneruutinillu naneruuteeqqanillu qaammaqqutilimmut issaavugut. Ilinniarfiup kiffai sulinngiffeqarmata uagut ilinniartut paarlagaalluta saqisuuniarpugut, taamaaliorpugullu tamarminngooq iluarisaannik. Ussiminermik siatartorluta sikuliamillu kinguleqqerluta. Kinguleqartortussanngortugullu sikuliamillu kinguleqqerluta ilinniartitsisoq kalaaleq Minannguaq oqalugiarpoq. Taamaniunerusumit taamani unnussiornitsinnut inuunermik ingerlatsinerup qanoq allanngortiginera eqqartorlugit. Sorpassuarnik tigulaarinani eqqaamajuminarluinnartunik oqaaseqarpoq. Uangalu ukuninnga eqqaamasaqarpunga. Oqarmat: Soorlu nunarput aasartartoq. Taamaaligaangallu aasamut kiattumut naleqquttunik atisalertarluta. Soorlulu nunarput issilertartoq. Taamaaligaangallu ukiumut issittumut naleqquttunik atisalertarluta. Taamatut ineriartornerup ingerlanera ippoq. Suut nalliussortut naleqquttuuffiginiartariaqarpagut assigiinngitsutigut piginnaanngorsarfigalugit. Nerrivimmit nikuilluta. Tassami saqisuugaluarluta akunnattoornerni ingilluta nereqataasaratta. Iggavimmi piareersaasoqaratta tiguinnanngoriartitsisunik takuara illoqarfimmiut qaaqqusaasimasut ilaata. Unnuup ilaatigut Kassormik ateqartoq paasivara. Ningiorput oqaloqatigigaa. Katsornakkullu imminnut qimapput. Taamaalisorlu eqqarsariaammerpunga unnuup sinnerani qaloriliornissatsinnik. Nereqatigiinnissaannarmut piareersaassisimavugut. Sunaaffali isumakuluutiginninnissamut pissutissaqarsimanngilaq. Nerriviit talillugit inissereeruguttaaq taanna Kassoq asuuna pilersoq. Ilinniarfiup ningiua oqaloqatigereerlugu akuereriarmanga marlunnik saqqummiussilaarniarpunga. Siullermik ukiutoqangajalerpoq. Tassami aqagu ukiutoqqap ulluisa kingullersarissavaat. Aajuku assiliarannguit assigiinngitsut. Immaqa qaaqqusanut tamanut amigassagaluarput. Aappariilli ataasiinnarmik tigusisarpata naammassangatippakka. Tamarmik inunnik utoqqalisunik assiliartaqarput, angutinik arnanilluunniit. Ukiutoqqamunngooq takussutissaatitat. Taakkuninnga tigusillusi tammajuitsoriniarsigik, uagut tungitsinnit ima apeqqutitaqartillugit. Illit tassa assiliaaqqamik tigusisutit, ukiutoqaq qanormitaava assiliartalissagaluarpiuk? Ukiup qaangiutilersup ingerlanerani pisimasorpassuaqarsimavoq. Aammali imaakkajuttarpoq. Tamakku akornanni ersarinnerusoqartarluni imaluunniit anersaakkut qanoq inuuneqarsimanermut takussutissaqartarluni. Kassoq taamaalillunilu nipangitsiarpoq, nangillunilu: Ningiorsi ilinniartitsisorlu isumaqatigalugit nutsugiara maanna aaneqarpoq. Taavalu akuerineqarpunga unnuap qeqqata tungaanut nutsugiaatissagissi. Soorunamilu piumasut qitissapput. Taama ilimasunnginnatta uuma ila qiimmakkatta. Tassami inuusuttuuvugut qitinnermillu assut nuannarisaqarluta. Sualoqaaq qiimmaammisaarnassusia, aammami qujaniaqaagut taama ajunngitsigisumik pineqaratta. Qitippugut ilaatigut kiakkiullugu kakkissarfimmik allartertuinnanngorluta. Qiimaruttoratta unnuap qeqqariartulernera qangami ajoraluannguarsi. Nalunaaqutarlumi unitsitassaanani. Nalunaaqutaq unnuap qeqqanut qanillilluinnarpoq. Eqqaamanngilarali tannerata qassinngorluarnera. Tassami inimi qitiffigisatsinni nalunaaqutaqaraluarpugut iikkami qutsiartumi naatissimasumik. Aarimmi nutsuiartorput. Asseqanngitsumik qiimanartunik qasusueqaluni kipisuitsumik atueqattaartoq. Oqarpoq tassa naggataap tullia appinnialerlugu. Appipporlu uninngavissaanngitsumik. Tamatta avalakaavugut taama pisariaqarmat. Tamassalu qiimanermit nuannaarnermillu nilliumisaartalerput. Sunaaffali taamaalisuguttaaq matu tassanngaannarsuaq mapperpoq. Ilummut mappertartuusoq. Inoqanngilarli. Tassami erngerluta inummik takunngilagut. Inilu qitiffigisarput kiassiorfiunermit isugutalersimariarmat silalu issingaatsiaqaluni ussarnersuaq isaalerpoq. Qanga tassa pujunnguarsi. Nutsugiartorput matumut qaninnerugami annilaarsimalluni nipangerpoq tunuartitilerlunilu. Uagullu uniinnarpugut naqqup qeqqani. Taamaalisuguttaaq silalu taaqimmat sumik takussaasoqanngitsoq assassuaq alakkalerpoq matup aterpiaatigut. Tigusassarsiorlunilu alloriusaq tigullugu. Taava niaqoq alakkariartulerpoq tukattorsuarnik nujalik. Kiinarlu alakkariartulerpoq sumik pissuteqarsimanersumik aappalungusersuinnarsuaq. Sunaaffaana angut aalakoortorsuaq matu mapperaluarlugulu orlusimasoq. Nikuinniarsuarsimalluni nikuikkami iserpoq orloqqajaasuinnaalluni sumullu tamaanga ilisarisassarsiortutut qinilerluni. Malugaara ataasiarani isaasa uniffigisaraannga taamaaligaangallu annilaammerujussuarlunga amiilaammerujussuartarpunga allaat ilama tunuannut malunnarnaveersaarlunga illuartitertarlunga. Aajuna kinaasoq nalulluinnarlugu, ila ila nalullugu. Matu taanna atorneqanngisaannartoruna parnaarsimajuaannarlunilu silamut ammaannarmat torsuusamik akunnequteqarani. Taamaattumillu immikkut killinga ussissagaalluarpoq. Tamanna nalunngilarput taamaassusianik ilisimatinneqareersimagatta. Tamatta ersisunngorpugut tungitsinnut aallarniartutut pissuseqartalermat aajuna makitaneq sapingajalluinnarunarluni. Qujanartumilli ilinniartitsisup qaaqqusallu angutit marluk ornippaat. Tikikkaannilu angutit marluk nalunanngitsumik sakkortoqisumik tuuisigut tigoruluppai oqalorussarpalulerlunilu. Qanorli oqaaseqarniarnera paasisimanngilaat aalakorujussuarnermik oqaa nukeqanngimmat. Ila nallinnaqaaq. Paneeraq atasuinnavimmik taamatut oqaluttuarsimalluni oqarlunilu: Nallinnaqaaq, tiitorfini upappaa najorsiniarluni. Tusarnaartuilu tusarnaarluarsimanermit qanersoriarsimanngilluinnartut periarfissamik atuillualerput. Tiitorfippalulerput. Sunaaffali ilaat imaqaratik. Taamaalisuttaaq ersarilluinnaqaaq umiarsuup siggartaataa nillerpallakkami asulu qatitujaarsuulluni tusarneqaluni. Tassa ilaasartaat Disko tikittussaagami sivikitsuinnarmillu uninngasussaagami kalerrisaarisoq. Tamarmik nalunngereeraluaraat Masauna oqarpoq. Inuiaqatinnguagut qangaanerusoq piitsuunerartagaat aasiilli tamassa. Tassagooq tamassa qaammammi iluitsumi ulikkaaqqajuaannalerput. Pilerisukkaluaratta arlaannik kujammut takusassarsiorniarluta. Naak ukiagigaluarlutigu ajornaqimmat taamaatiinnarallarparput. Aappaagumut peqqissagutta tassa inniminneereerpugut. Asuuna Natseq pilersoq nangillunilu. Tamatumami avannamut inniminniivugut, qanga nunagisimasara qanillattumisaarniarlugu. Illariarlunilu akersua soqutigiunnaarlugu. Qaa, Paneeraq, oqaluttuarisa naagallaak. Qanormi taava pisoqarpa? Amaannaq tusarnaarami nalunanngitsumik pissangalluarsimasoq aperivoq. Aap, tassa unnuk taanna pisimasorpassuaqarsimavoq, sapinngisannilli naalisarniassavakka. Aa, ajunngilaq naalisanngikkaluarlugit, nuanneqaat, aatsaat imaalivoq. Atagumi allanik imerusuarsaataateqarpugut, tiitorfiit piitsiarallarlakka. Ukulu ikiuukkumasut ajornanngimmata qangaammalli annissoreerpaat. Paneeraq issiavigisaminut ingilluartiterpoq immiaaqqamillu najorsilluni. Sakkortusaarniarnissaanik annilaangageruttorlugu qujanartumik naamik taamaaliunngilaq. Oqaluullualeriarmanni tunniutiinnarpoq silattornerusutullu ilerluni. Kinaaneranilli sumiuuneranillu apersoraluarmanni sikillunilu ileqimisaartuinnartarpoq. Nipaallilluinnarsimagattami apersuinerat tusaasinnaagatsigu. Taamaatsiarlutik anninnialermanni ilaguutiinnarpoq, aqqusinermulli pillunilu imaalitsiaannaq tigummisini sapangitsippai kisimilu aallarluni. Tassa taama oqaatigaat imminiiginnarsimavaallu. Qitimmik ataasiarluta naggataartussaagaluarpugut, kisianni kajungernarunnaarsimavoq. Taamaatiinnarpugullu. Qaaqqusat angerlarput, nutsugiartorput pikkoreqisoq qiimmassaasimasoq angerlarpoq. Suli noqimisaartorsuugaluaritsinni. Ilinniartitsisuttalu misigisimaqquaatigut mianersoqqullutalu. Oqarfigaarpullu mianersussalluta annilaangageqqunatalu. Initsinnut majuaratta mersortarfimmut inimut mikinerusumut katersorpugut eqeeruttoratta issiaqqilaarniarluta. Sunaaffa ilarput kaageeraatilik siilipilinnik. Ilinniarfik taanna illoqarfiup ilaani kangerpasiartumiippoq, illunik arlaqartunnguanik kangileqarluni. Qaqqajunnaasamilli akunneqaramik ilinniarfimmit takussaanngitsunik. Ini isersimaffipput aqqusinermut illunut kangillerpaanut atassutaasumut isikkivigilluinnarpoq. Immitsinnullu sammilerpugut unnummat pisunik eqqartuilluta nalunaaquttap unnuap qeqqa qaangereeraluaraa. Aa, allamillu ilanagu paninnguartarput uerujussuarluni aqqusernup tungaanut ukkissilerpoq. Naleqqerlugu qaammat qaqqamit portusuumit alakkarsimalluni qaamatitsillualersoq. Aammami taamaattarmigami qujanaqaaq. Takuleriarpagut inuusuttut marluk, angut arnarlu. Eqisimaarlutik kangimukartut angerlarunarlutik. Uku qiusussaapput, kinaana arlarput amiilaammerluni oqarnerpoq. Isumaqatigisimangaaratsigu oqaaseqarata nilliummiinnarpugut. Paasillualerpagummi oqortunik atisaqanngitsut. Qularnanngilluinnartumik aamma allani nuannaaqataasimallutik qiteqataasimallutillu angerlartut. Suna pillugu pinersumik qaatiguutik atisimanagit. Ungasilliartortillutik imminnut eqikkiartuinnarput, isumavugullu qiuleriartornermik imminnut eqikkiartuinnartut. Eqqaariataarpakka ilinniartitsisup oqalugiarami oqaasii. Qaqqasunnannguaq qaqiffigilerlugulu tungitsinnut saapput aalaterippullu. Kina aalateriffiginerpaat? Uagut pigunanngilaatigut, naluarpulli. Qaqilluinnaraallu nillerpunga: Aajuna! Tassamiuna angut taanna qitinnitsinni aalakoortorujussuulluni iseraluartoq aamma alakkartoq. Aamma tappavunga kangimukarluni. Immaqaana taanna aalateriffigigaat. Assummi sumut tamaanga qinerpoq, ujarlersutut takusassarsiortutut. Kinali ikkua aalateriffigineraat sunaaffa paasineqanngisaannassaaq. Inuusuttut taakku arriillillarlutik tarrittullu. Angut taanna tuaviusukaarnerulersoq nalunanngilaq. Aamma takusinnaavarput silattornerulersimasoq. Misigiitsoorlunga ilakka pilerpakka: Aa, meeraalluni angerlarsimaffimmini asanninnermi perorsarneqarami taamatut inuuneqalertussatut isumaqarfigineqarsimagunanngikkaluarpoq. Ilagisama akuersaarluarpaannga. Tassanilu eqqartuingaatsiarpugut angajoqqaatsinnit qanoq perorsarneqarnitsinnik. Erseqqissillugulu paasilluarparput angajoqqaat tamarmik assigiimmik tunngaveqarlutik perorsaasartut, tunngaviallu tassa asanninneq. Innaraluarama sinissaaleqinarsisimavoq. Apeqquterpassuit saqqummerartualermata. Pisariaqarsimanerluni unnuk taanna nalliuttorsiornerput qitimmik naggaterpiamigut maangaannartitaasumik naggaserlugu. Nalliuttorsiorluta unnussioqatigiissimanngikkaluarutta qanormitaava atugaqarsimassagaluarpugut sunillu naapitaqarsimassagaluarpugut. Kinaana angut aalakoortorujussuaq taanna angajoqqaami asannillutik perorsaasimanerannik taama atornerluitigisoq. Kikkunuku inuusuttut marluk taakku ukiup taamaalinerani taama salatigalutik angalaartut? Ilumut taama isumaalliortoqartigisinnaasarpa? Taamaallungali sinilersimavunga. Qujanartumillu sinilluarsimavunga. Eqqumatsiartunga ilama ullaakkorsioriartorlutik aqqusaarpaannga. Sunaaffalu inuusuttut taakku angut arnarlu ajunaarsimapput. Qiusimasut aqagukkut nanineqarput. Ilumut taamani nalligusunnerput angeqaaq. Immullu eqqartuunnertaqarpoq. Takugatsigik qanoq salatigisut ornissimasinnaanngilagut siunnersorlugillu. Suli taamaannarpoq. Eqqaallugillu nalligilersarpakka. Naak tamatuma kingorna taamatut ittunik allanik ilaannilu allaat ajornerusunik pisoqartaraluartoq. Paneeraq nipangerpoq uiminullu natsermut isigaluni. Tusarnaartuisa ilaat malunnagingajattumik ileqimisaartorput. Ilaalli aamma sunnertisimarpalunngilluinnarput. Sumilli tamaanga oqaluttuarisaqattaatsiarneqalerput ajunaarnerit assigiinngitsunik pissuteqartartut. Pinngortitarsuarmik, isumaalliornermik, imminornermik, toqutsisoqarneranik. Aa, Paneeraq, assiliara taanna suli pigaajuk? Aap, kingusinnerusukkut takussavarsi. Inuunermut toqu atavoq. Inunngornermi toqusussanngornartarportaaq. Maleqqia pilerpoq. Inuuneq toqulu upperisaqarnermut atalluinnarput. Upperpugut inuuneq tassaasoq Guutip tunissutaa. Tunissunnili taanna tigoqqittaraa taavalu inuk toqusarpoq. Kisianni tusanngisaannarsimagunarpunga Guutip toqutsisuuneranik oqaaseqartumik. Guuti toqutsisuusumik oqaatigineqanngisaannarunarpoq. Inuk toqusarpoq. Inuk imminut toquttarpoq. Inuk inoqamminik toqutsisarpoq. Guutili toqutsisuusutut isumaqarfigineqanngisaannarpoq. Ilaanneeriarlunga tamatuminnga eqqarsaatiginnittarama aperisassannik saaffissaaleqisaraluarpunga. Aa, maani, maani, Mikannguaruna pilersoq Panneeqqap nulianga. Isersimasut eqqarsarianngitsoorunanngillat. Kia ilimaginiarmani. Mikannguaruna ingasalluinnarluni tunuarsimaartoq, ajukkuttutut pissusilik, sassarternissamik ornigisaqanngilluinnartoq. Aammali Mikannguaq allamik oqaatigisassartaqarpoq. Arnaavoq pinnersoq, saamarpalunnerminillu kajungernarsusilik usornassusilillu. Arnat asiujartorneq ajortut ilagigunarpaat. Maanna ukioqqortusilaaraluarpoq arlaqartunik amerlanerit inertitertunik qitornaqarluni. Ilami marlunnik ernutaqarpoq. Inuunerminili atugarissaartuaannartuusimanngilaq. Kisianni suli inuusuppaluppoq. Suli pinnerpoq. Nujaasalu qeersaalersimasut allanit piaarnerugaluartumik nujaasa qeersaalersimasut kiinaq pinnersoq saamarpaluttorlu suli isigiuminarnerulersippaat. Taama oqartorlu ilaasa tupaallallutillu saalluartiterpaat. Mikannguarlu taamaanneranik siornatigut takuneq ajugaat issiaannaraluarluni qeqqarissisutut ippoq, sapiitsumik aalajaatsumillu pissuseqarpalulerluni. Oqarniartungaana ukiuni kingullerni inuusugut amerliartortilluta toqu assigiinngitsunik atisaqarluni tusarsaajartuinnarportaaq. Taamaakkaluartoq toqu tassaavoq inuunitsinni naapittagaq eqqartorneqannginnerpaaq. Immaqami aamma taamaannissaq naleqqutiinnarpoq. Nunami maani asanninneq toqukkut kipineqartarpoq. Qitornat ilaannik toqusoqaraangat, anaanaq ataatarluunniit toqugaangat, ui nuliarluunniit toqugaangat. Nunami maani asanninnermik ingerlatsineq toqukkut tamatigut kipineqartarpoq. Tassa inummut aalajangersimasumut tunngatillugu. Taamatut misigisimavunga anaanarput toqummat. Uatsinnik asannilluinnartuusoq. Taamatut misigisimavunga angajunnguakka marlulissat tatsikkut sikorlaakkut nakkarlutik ajunaarmata. Taamatut misigisimavunga angajulliliannguarput Malinnguaq ilummoornermik toqummat. Unaana oqaatiginiaraluariga. Toqu nalunnginniarlutigu inuunermut ilaareersoq. Soormitaava taama sungiukkuminaatsitsigaa? Nalunngikkaluarparami sungiutassaanavianngitsoq. Kisianni sooruna artornartuaannartoq? Pissutaasunut ilaasinnaanerluni toqu nipangiussimavallaaqigatsigu. Aallakaatereerparput Tuangaq nangeqattaartoq Angerlamik Angerlarsinamillu kinguaavinillu oqaluttuat, atuagaq aappaat atuakkiortoq Otto Sandgreen, atuffassisoq Karla Davidsen.